Lah Wer, tumben ada pengemis di situ ya. Biasanya mah kagak ada, Wer. Lah, iya Ing. Gue juga baru ngeliat, Ing. Wah, jangan-jangan Mbak Imong ini lagi bikin konten pura-pura jadi pengemis. Ntar yang nolongin dia dibagi duit dah. Wah, iya juga ya, Ing. Dia kan kontennya suka nyamar, jadi pengemis, terus bagi-bagi duit ya. Dia kan suka bersedekah ya, Ing. Nah, gue punya ide. Maksud gue ide nih, Wer. Gimana kalau kita kasih makan dia, Wer? Kita pura-pura nggak tahu ntar. Nah, ntar kan kita dibagi duit banyak, Wer. Boleh juga, Ing. Emang lu punya duit apa? Lah kagak, Wer. Maksudnya makan duit lu dulu. Ada ini duit arisan ibu-ibu, Ing. Tapi ntar gue diomelin lagi sama ibu-ibu. Yaelah, Wer. Tenang aja lu mah. Ntar kan kita dikasih duit sama Mbak Imong banyak, Wer. Iya juga ya. Ayo deh, Wer. Pokoknya kita pura-pura kaget tahu, Wer. Pak, Bapak pengemis ya? Bukan, Dek. Pejabat. Udah tahu nanya. Buset, marahan dia, Wer. Sabar, Ing, sabar. Jangan sampai ketahuan ini. Bapak lapar ya? Iya, Dek. Saya belum makan dari zaman kerajaan Majapahit sampai kerajaan Majamanis. Wah, kasihan sekali Bapak ini. Saya beli nasi warteg ya, Pak. Boleh, Dek, boleh. Kalau bisa nasi padang, rendang 2, sama ayam bakar ya 3. Buset deh. Ternyata Bemong doyan nasi padang, Wer. Gue juga doyan, Ing. Oh iya, Pak, ini teman saya mau beliin. Udah, Wer, beliin cepetan sono. Tapi, Ing, ini duit arisan ibu-ibu, Ing. Ya ilah, udah tenang aja lu. Ntar kan dikasih duit kita sama Mbak Imong ini. Iya juga ya. Tapi bener kagak ini, Ing, dibagi duit? Ya ilah, udah lu tenang-tenang aja pokoknya. Ya udah gue beli. Nih, Ing, nasinya. Nih, Pak, nasinya. Kalian sama duitnya, Pak, buat ongkos. Alhamdulillah, masih ada orang yang baik, tulus, ikhlas. Terima kasih ya, Dek. Iya, Pak, saya ikhlas, tulus menolong Bapak tanpa pamrih. Ya udah ya, saya pergi dulu. Oh iya, baik, Pak. Hati-hati di jalan ya. Nih, Wer nih. Dikit lagi pengemisnya balik lagi nih kemarin nih. Padahal mah itu Mbak Imong. Ntar dia ngomong dah, di situ kamera, di sini kamera, di sono kamera. Terus dia ngomong lagi dah, karena Bapak sudah ikhlas menolong saya, jadi Bapak berhak mendapatkan uang 10 juta dari saya. Ya ilah, Wer, udah gue tebak itu, Mak. Iya, Ing, lumayan ini buat modal kawin. Lah, Ing, mana katanya balik lagi itu pengemis? Lah, udah 2 hari ini kita nungguin kagak balik-balik. Lah iya, Wer ya, gue juga bingung ini. Lah, kalian ngapain di sini? Kita lagi nungguin Mbak Imong ini, Pak RT. Oh, Mbak Imong yang artis itu ya? Emang dia mau datang ke kampung kita apa? Lah kagak, Pak RT. Kemarin kan dia pura-pura jadi pengemis. Terus kita tolongin dah, biar kita dibagi duit banyak, Pak RT. Maksudnya pengemis itu? Ya ilah, Ing, Ing. Gua kata juga apa itu pengemis beneran. Iya juga ya, Wer. Gua kira Mbak Imong beneran kali. Ya ilah, habis dah gua di demo ibu-ibu ini.